Pini neli nanglitum aphan sonni alam pensi nangtum aphan kethanji ning hang. Aphrangsi ke Christian abangke karjong a-ot aphansi akamatha-e pen do nangji. Hini abangke Christian abangke kereset akamatha achethe pensi do nangji. Karjong aphan akamatha-e lake Christian atum akenangsot lo. Lapen ajok nangli rengji, lapen ajok tame nangli thiji. Nangli jongsi Arnam akarjong aning kehang akam si nangli ning do-e lo tangte nangli rengji. Amen. Lapen ning kangsam ta nangli longji. Bonta nangli jongsi ok aning kehang akam heihei aphansi nangli ning do-e lo tangte nangli thivekji. La Arnam alam putanglo. Pirthe pini, pirthe athak karjong aphan kamathathe-e pen apot, amethang aning kehang ke akam keklem pen apotsi monit atum karjong lapen ok akithi vangtanglo. Non akai ahut itum Christian atum ahemtun, Christian atum ahem along itum also akithi, akisung, akisoi he kevang ke lahelo. Pi apot ma itum jasemet pirthe aphan, ok aning kehang aphansi matha-e. Lasi Arnam pulo thivekji. Karjong aning kehang aphan akamatha-e puke kopi aphansi akepudamlo ma? Lake neli lapen nangli karjong a-ot aphan akamatha-e puke, lake nangli Khristo akamatha asonthotsi akamatha helo. Khristo kosonsi kamatha ma, lasonsi akamatha helo, lake karjong aphan akamatha-e pulo. Nangli Christian apotsi nangli Khristo asonsi matha nangji. Khristo asonsi dothak nangji. Lasonsi itum hastro along tangta itum pulo. Nangtum jongsi nephan kroi pulote, nangtum nephan chinghon pulote, nangtum ne lam kroiji. Amen. Hemphu aning kamatha alam matsi chini ma? Arnam aphan matsi than pare unji ma? Bonta Khristo aning kamatha asonthotsi mathalote nangli jokta alangli asonthotsi mathapo. Amen. 1 Korinth 2:16 along itum aphan laso thantanglo. Jongsi ilitum Khristo aning kamatha asonthotsi mathalo tangte nangli jokta alangli ason thakthaksi mathapo. Khristo kamatha asonsi nangli mathapo. Lahelo karjong aphan kamatha-e puke. Khristo ke alangli ke kaiketa po aphansi mathalo. Tangte nangli lapen neli Christian pu kachipu atum ke itum Jisu Khristo aphan akamatha-e ason athak, itum ta Jisu Khristo ason athaksi plangpo. Lahelo Khristo aphan kedeng lapen kekroi atum anke akamatha ta Khristo akamatha asonthotsi mathavek nangji. Lasi pini itum vanglonang, nangli karjong aphan kamatha-e puke nangli Khristo ason akamatha aphansi pudamlo. Khristo a-ot adur ason kachikundun aphansi kipudamlo. Alangli kengbot along kengbot kachibidun aphansi kipudamlo. Lahelo pini pen nanglitum kaiketa Christian pu chipulo tangte, Christian abangke karjong a-ot aphansi kaiketa matha-e nangji. Pirthe aphan kali, pirthe aning kehang aphan kali, ok aning kehang aphan kali, bonta karjong aning kehang aphan. Jini ke Jisu Khristo amethang mata lasonsi klemlo. Hini abangke, Christian abangke kereset akamatha achethe pensi do nangji. Christian atum ke reset kilu atum kali. Christian kilu pupe. Jisu Khristo aphan kekroi atum ke lake kereset atum. Jongsi reset si pusonte Pitor ke ok kivi, ok kiri abang dumlo lake. Bonta alangli ke karjong pen apotsi, karjong aphan kamatha-e apotsi, karjong kangthir ajakong pen alangli kaningjeji alam an alangli karjong pensi ningjelo. Tangte alangli kaporhi ave, aning dukde, bonta alangli kekroi ke Jisu Khristo aphan lapen karjong aphansi matha-e tanglo. Kereset akamatha lake Arnam kachimit mepin akanghon alam lapen akam aphan kamatha helo. Nanglitum puthot arjuthutha. Kereset akamatha lake Arnam kachimit mepin akanghon alam lapen akam aphan kamatha helo. Lake kereset kamatha pulo. Hemphu akardom thepi arlo nanglitum alangli kachimit mepin akanghon alam mathalo. Nanglitum girja damlo pute Arnam akanghon alamsi nangli mathalo. Lun phlikre nerkep angdengso sirkep along nangtum langdamte theklongpo. Hini abangke kereset akamatha lake amethang a-otsi chematha lapen Hemphu akepingkhat heihei keklemjisi chechak. Lake kereset atumlo, kangvai thek atumlo. Latum ke school dunde pin tame, thekthe pin tame, ardak kuk sitame, bonta Arnam akarjong aphan jongsi mathalo tangte, alangli kereset akamatha aning longpo. A-ot, itum lasonsi keklemji si itum chechak. Hemphu kachechak ateng nangli aphuthak akangjinsoji si nangli ning kedo-an pen nangli Hemphu aphan kachiningri pedo nangji. Pi apot keriset atum ke kaiketa Hemphu aning kehang aphansi rilo. Keriset atum ke Hemphu pisi nephan pingkhatji ma, la aphansi alangli rilo. Lun 119 angdengso 49 along nangtum lang ante thekdam longpo. Kethom abangke, keriset akamatha lake athikdut lapen angthikdut atum ke nangphan lang pemeji. Bonta kaheno abangke nangkapachoreji si aning hangji. Sarlamthe 12 angdengso 5 along. Ahoklo, labangso alam ke ahoklo. Latum ke kaheno atum ke abangke nangliphan kepachoreji si aning hang. Bonta keriset atum ke lason klemkle. Pini tame keriset atum ke nangliphan kephangno aning hanghe. Aphu atarlok kedo atum aphansi keriset pu. Lasi latum ke nangtum aphan pachore thekthe. Lapen pachore ta un-e. Phli abang, keriset abang ke amethang a-ot pen apar ke amethang the-o pu chemathathe. Amen. Chemathathe, ne the-o pu chemathathe keriset atum ke kaiketa humble, chepabihek. Latum ke cheparokake, chepindakde, latum ke chepabihek, ne thekthe tiko ho pusi kechipu atum penak. Bonta Arnam la abang aphan kepi akekroi atengsi alangli methang chemathalo. Arnam pisi nephan kepi ma, Arnam pisi nephan kapathek ma, halaso ateng pensi keklem atum, lahelo keriset atum. Lake keriset aning atumlo. Amethang chepathethe, amethang si nehelo kethe, nehelo ketheneilo dak ke, ne palok theneilo, deacon theneilo, secretary theneilo, secretary theneilo, executive secretary theneilo, general secretary theneilo, ekdom jonardom nangji pu chemathathe. Kaiketa atum ke chepabihek si, chok, to, bor-i nang pusi puji. Bonta latum ke kaiketa Arnam aban asonsi cheplang. Ban atum ke chepathe oi-elo. Lasi Arnam aban atum ke chepathe oi-e. Pi apot ma latum ke reset. Kopusonsi reset? Amethang aphan alangtum ke ne ke atum aparta kebi pusi kachematha. Ban asonsi chematha. Ahok ta ahoklo. Itum Jisu Khristo aban atumlo. Lahelo, korte lapen ingjir atum. Kereset pen akamatha atum ke keme ason an, kero meme atheng an, ahok ason an, ot keme an, kechok ason an, kedin movedet ason an, inghon meme ason an, lapen aman kepi meme ason an alamsi kaiketa mathaverlo. Thik lason athaksi nanglitum Christian pu kachipu atum, Jisu Khristo abang kekroi pu kachipu atum, ne kekroi abanglo pu kachipu atum, ilitum laso aning arlo itum kaiketa chibi nangji. Lasi nangli kereset akamatha atum ke kaiketa, latum ke akeme, kero meme atheng, ahok ason an, a-ot keme, kechok ason an, kedin movedet ason an, inghon meme ason an, lapen aman kepi meme ason an alamsi kaiketa mathalo. Arnam ahirjume nangtum ansose pedonang, pini pen chinilonang laso ni alam pen Christian abang ke karjong a-ot aphansi matha-e vek nangji. Hini abang ke Christian abang ke kereset akamatha achethe pensi dovek nangji. Abangphutin along ta karju atum along an Arnam ahirjume pedonang. Amen.